Bhuel, is féidir an scéal a chur ina cheart má tá an toil ann. Tír gan teanga. Tír gan anam. Cuir stad leis an slad! Cuir stad leis an slad! Cuir stad leis an slad! Tír gan teanga. Tír gan Ní raibh searmanas ar bith ag baint leis. aon duine.